Lamding Road KSA Upper Majung KSA Unit Kesengpong. Phaikuni Phaing Koira Phorni Lamding Road KSA Upper Majung KSA Unit Kesengpong. Bangsolang Balipothar KSA Branch Committee Mepu Songjang Tipense Mei Charipon. Lapen Meke Phalam The KSA Balipothar Branch along Chunbang Sarpuru Tisohin Pensi Thanpon. Lason Se KSA Bokajan District Committee Mepu Raju Ingleng KSA Bokajan District Committee Chunbang Desoy Teron KSA Bokajan District Committee along Finance Secretary Sonju Teron Lapen KSA Bokajan District Committee along Organizing Secretary Gobin Biatum Chetong Dunsi Keseng Pona Me along Bidi Sore Pen Chenglok Me along Ardi Pidun Bokajan Per Egyptian Rong Pinang Kilo Birta Malong News. Angsi kadugay pantaban karbing long ra pantame kadong bajero pini nilutum karbilo chali asom Bokajan District Committee team hoi pen lapen nadak Balipothar KSA Branch Committee chelang si pini dak Upper Majung LP score long KSA unit sengpon lo nasi labangso KSA unit kisengpon along president lapen secretary lapen ongdong atupan members pekpon lo pini bang thongkep to si labangso committee long sitong lo sila hello niltum karbilo chali song pen kaike akimang abang ke laheno je karbiara tu matang dai karbiatum loga charli bang paprang nji education first labang sin tu makimang bang hello je niltum labangso committee pen same non education matang de la awareness la school visit hai same KW fantame pini labangso main dong tame tum chisik pon lo lapeni si akup thot ki pachini bangke la hello nitum kaike ta karbilo chari song pen akima thapon bangke la hello drugs lapen la raki kicho hormu raki kicho tum phan koson se alang tum phan labangso raki kicho pen ki pachi regima ki pachi helojima lahai puthak sin tum jerok tok amai sami natum non constituency tin pen tami natum labangso ajai nei bangai deng ponsi niltum la education lapian anti drugs labangso pothak ken tum kaiki tami niltum ke laki oton thipo lapen labangso nangchilare te kangbong matati lak labangso karbeng long along lahai paprang dun detik nitum intonte pusin niltum labangso kimang pake hangpon lo lapen education tami lapuson nak thak lo arong tin amunitin tami education mangke othip nangji lapen anutin tami charge up thek nangji pupensin tum akimang mangke lasi thanpon Nang litum kelang bom lake Malong News 24/7 Hampang Aparman Klarda Kabirta.